Aksi Triswaka dan Zidin Zidan yang memparodikan gaya nyanyi Andika Kangen Band jadi sorotan halayak. Dalam video yang beredar terlihat Triswaka yang awalnya membawakan lagu Kangen Band dengan judul penantian yang tertunda namun disambung lagi dengan beberapa lirik lagu dengan judul yang berbeda. Serta membawakan lagu terlihat Triswaka dan Zidan dengan gaya yang dirasa berlebihan dan sambil cengengesan. Namun sayangnya, video Triswaka dan Zididin Zidan itu mendapat hujatan dari warganet karena dianggap menghina Andika Mahesa. Video viral Triswaka dan Zididin Zidan itu berada di TikTok dan mendapat respon negatif dari warganet. Warganet menilai bahwa Triswaka dan Zididin Zidan tak menghargai musisi senior yang lebih dulu berkarya darinya. Lantas siapa Triswaka dan Zididin Zidan? Triswaka semakin terkenal setelah viral di media sosial. Triswaka dikenal dengan lagunya berjudul Aku Bukan Jodohnya yang juga viral di media sosial. Sedangkan Zidane viral di media sosial setelah videonya yang sedang mengcover lagu Buih Jadi Permadani milik grup band Exis. Triswaka bernama asli Tri Aji Swaka, pria kelahiran 15 Mei 1994 itu berasal dari Batu Raja, Sumatera Selatan. Triswaka merantau ke Yogyakarta setelah cita-citanya menjadi polisi kandas tahun 2013 silam. Awalnya, Tri berniat untuk berkuliah, namun dia malah menjadi penjaga pet shop di Yogyakarta. Saat itu, dia memiliki teman bernama Adlani Rambe yang akhirnya menjadi teman duetnya mengamen di kafe. Setelah mendapat perhatian pendengar, Triswaka bersama Adlani dan Fahreza merintis kanal YouTube. Nama Triswaka mulai dikenal dan dia pun kerap diundang di berbagai acara. Sejak saat itu karirnya semakin menanjak dan kini semakin populer. Zidin Zidan adalah pria asal Kabupaten Parigi Mautong, Sulawesi Tengah. Sebelum menjadi penyanyi bersama Triswaka, Zidan hanya seorang mahasiswa yang sehari-hari menjaga warung milik keluarganya. Zidan bertemu Triswaka lewat perkenalan dari kakaknya. Nama Zidan makin dikenal setelah penampilannya bersama Triswaka dan Nabila Maharani viral dengan menyanyi lagu Malaysia yang berjudul Puih Jadi Permadani.